Hai semuanya, gue Valza dan di video kali ini gue pengen sharing aja tentang salah satu keyboard yang dulu pernah goib tapi sekarang malah jadi daily driver gue, yaitu Vortex VX5. Jadi Vortex VX5 ini adalah keyboard 60% dari Vortex, dan kalau kalian udah ngikutin dunia mechanical keyboard pasti udah tahu kalau misalnya keyboard ini tuh dulu pernah diminati banyak orang sampai-sampai itu keyboardnya sold out of stock, dan bahkan sampai ada yang ngejual dengan harga yang lebih tinggi di aftermarket gitu. Tapi jujur aja memang keyboard ini bisa dibilang cukup istimewa karena keyboard ini tuh adalah salah satu keyboard yang paling murah yang menggunakan layout 60%. Jadi cuman dengan harga 350 ribuan aja itu kalian udah bisa merasakan experience memakai keyboard mechanical dengan layout 60%. Tapi apakah memang sespesial itu? Oke, kita akan ngebahasnya mulai dari apa aja yang kalian dapetin di paket pembelian. Jadi dalam paket pembelian kalian akan mendapatkan satu unit keyboard Vortex VX5, kabel micro USB to USB-A sepanjang 1,8 meter, dan juga satu set key dan switch puller. Jujur gue kurang suka sama key puller bawaan dari keyboard ini karena dia itu bisa meninggalkan bekas di keycaps, apalagi kalau kalian beli yang warna putih, itu bakal kelihatan banget bekasnya. Gue personally cukup suka sama desain keyboard ini yang simple dan juga compact. Ini cocok banget buat kalian yang meja kerjanya sempit dan gak punya banyak space untuk naruh barang. Yang gue kurang suka dari keyboard ini mungkin di bagian keycapsnya, terutama di fontnya. Walaupun dia berbahan double shot ABS yang oke-oke aja, tapi font yang ada di keycaps ini tuh terkesan terlalu gaming banget dengan font yang boxy. Seandainya aja mereka pakai font yang biasa, yang minimalis, mungkin keyboard ini bakal jadi jauh lebih bagus. Salah satu fitur yang gue suka dari keyboard ini adalah detachable micro USB cable. Walaupun memang masih pakai micro USB, tapi at least kalau kabelnya kenapa-napa kita bisa langsung ganti dengan mudah. Untuk build quality-nya sendiri, keyboard ini didominasi dengan bahan plastik di bagian casingnya, tapi untungnya kita dikasih plate yang berbahan aluminium, so it's not that bad. Untuk harga sini, ini udah cukup lah. Keyboard ini juga dilengkapin dengan lampu RGB backlit, jadi bagi kalian yang suka lampu warna-warni, ini ada buat kalian ya. Semua efek lightingnya itu sama persis dengan keyboard murah lainnya. Contohnya kayak keyboard yang udah pernah gue bahas di channel ini, yaitu K1 Mecha 2,7 RGB. Link videonya ada di atas. Itu literally sama. Bahkan software yang dikasih sama Vortex pun itu layoutnya sama dan fungsinya pun sama gitu. Bedanya di sini cuma cara ganti mode LED-nya via keyboardnya langsung yang pakai kombinasi tombol Fn plus, gue nggak tahu nih sebutan novelty keysnya apa, tapi Fn plus tombol ini buat ganti mode LED-nya dan Fn plus light shift untuk ngeganti warnanya. Salah satu keunikan dari keyboard ini adalah dia itu mudah di custom. Selain dia pakai PCB yang tipe hot swap, artinya kalian bisa ganti switch dengan hanya ngelepasin switch pakai switch puller. Kalian juga bisa ganti case-nya, dan surprisingly banyak banget yang ngejual custom case untuk keyboard ini di online shop. Oh ya, by the way, kalau kalian pengen ganti switch di keyboard ini, pastiin switchnya itu yang kalian pilih konektornya 3 pin, bukan yang 5 pin. Karena PCB hot swap ini tipenya adalah plate mount 3 pin, tapi ya sebenarnya bisa aja sih kalau misalkan pengen pakai yang 5 pin, tapi kalian tuh harus potong 2 pin yang ada di kedua sisi switch biar bisa kesambung ke PCB-nya. Jadi kalau kalian gak mau ribet, beli yang 3 pin aja. Vortex VX5 ngasih 3 switch pilihan, yaitu ada Outemu Blue, Brown, dan Red kayak yang gue bahas sekarang. Outemu Red ini seperti yang kita tahu dia adalah switch linear. Dia tipenya smooth dengan actuation force sebesar 50 cn dan 4 mm overall travel distance. Gue pribadi cukup suka, malah suka banget sama linear switch karena memang kerasa smooth waktu dipakai ngetik dan juga kerasa lebih responsif waktu diajak main game. Tapi switch linear kayak gini memang gak buat semua orang. Banyak banget teman gue yang bilang kalau misalnya mereka itu jadi sering typo waktu ngetik pakai linear switch daripada pakai switch yang lain, contohnya kayak tactile switch atau bahkan clicky switch. Tapi jujur aja kalau misalnya kita udah ngebahas tentang switch itu balik lagi ke urusan preferensi masing-masing. Jadi kalau masalah switch ya itu balik lagi ke kalian sukanya kayak gimana. Dan sebelum lanjut, gue bakal kasih sound test dari switch Outemu Red dari Vortex VX5 ini. By the way, ini sound testnya mungkin gak akan sama seperti keyboard yang kalian beli langsung dari toko, karena gue sudah melakukan sedikit modifikasi, yaitu gue udah ngeclip stabilizernya, yaitu gue motong ujung kecil di bagian bawah stabilizernya itu. Jadi mungkin suaranya nanti bakal ya sedikit berbeda dengan keyboard yang bakal kalian beli nantinya.
Gue personally gak ada masalah pakai keyboard dengan layout 60% kayak gini, karena toh main device gue sekarang adalah laptop, jadi ini masih ada keyboard laptop. Kalau misalnya gue memang butuh akses ke tombol-tombol tertentu kayak arrow keys dan juga tombol page up, page down, insert, home, segala macamnya masih ada di laptop. Tapi gue sadar kalau misalnya kalian yang pakai PC sebagai main machine kalian mungkin agak sedikit kesulitan untuk mengakses tombol-tombol tersebut. Apalagi di keyboard ini gue notice kalau misalnya ada tombol-tombol yang memang gak ada secondary functionnya, yaitu contohnya kayak insert, home, page up, page down ini di sini gak ada. Tapi kalau untuk arrow keys ini ada shortcutnya. Tapi mungkin bagi sebagian orang akan menganggap ini bahwa bakal jadi jatuhnya ribet gitu. Untuk akses arrow keys saja kalian butuh mencet Fn dulu baru mencet tombol yang lainnya. Untuk mengakses yang tombol yang seharusnya cukup tinggal satu pencet aja di keyboard-keyboard yang biasa gitu. Tapi ya mau gimana lagi, itu memang konsekuensi pakai keyboard dengan layout 60%. Ya, jadi kesimpulannya menurut gue keyboard ini ya worth it lah untuk dibeli. Walaupun memang ada yang gue kurang suka dari keyboard ini, contohnya kayak keycaps-nya itu fontnya gue kurang suka banget. Tapi menurut gue dari apa yang ditawarkan Vortex ini udah bagus banget lah. Apalagi cuma dengan harga 350 ribuan kalian tuh bisa merasakan experience memakai keyboard dengan layout 60%, dimana kalau kalian cari merek lain tuh pasti harganya udah di atas 1 juta semua. Dan kalau kalian pengen iseng mendalami dunia mechanical keyboard, kalian bisa nge-custom keyboard ini dengan mudah karena partsnya pun banyak yang ngejual di toko online, dan kalian bisa bikin keyboard ini tuh makin keren dan makin beda dari yang lainnya. Jadi kalau kalian memang tertarik, penasaran sama keyboard ini, ya udah mending langsung beli aja sebelum stoknya habis dan jadi goib lagi. Oke, itu aja dari gue Falza, dan kita ketemu lagi di video selanjutnya. Have a nice day.